Ang Cluster 3 nga ginasakupan kang anum ka kabanwahanan halin sa Belison, Patnongon, Valderrama, Bugasong, Laua-an kag Barbaza ang nagpatigayon kang cultural contest. Dya ang ginhiwat kang Disyembre 2 sa Barbaza Central Elementary School. Ang dyang anum ka mga kabanwahanan ang may tagsa-tagsa ka mga representante para sa mga nasari-sari nga mga contest category halin sa elementarya kag sa sekundarya. Ang mga napalaran nga nagdaug sa amo nga cultural contest ang magarepresentar sa Cluster 3 para sa Provincial Cultural Contest. Presente sa amo nga cultural contest ang mga district supervisors, principals, and teachers. Kag amo man ang mga ginikanan kang mga contestant nga nagrepresentar sa amo nga cultural contest para magpakita kang andang suporta sa andang mga kabataan. Para sa Koopatrol, Rodeline Pardico.